Huria nanina holongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus, saluhuna ruas ni huriata naro tu bagas coron ni Tuhata, suang songone saluhuna ruas ni huriata, nama dohoti parminggota melalui live streaming, taparadema rohanang pikirata, tapukama parminggota, marede mahita sian bukuede nomor 44 ayat sada 2 dohot tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop maho jala marlas ni roha ale borusion, ai idama naroma ahu maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami jala debatanami, nama dok malati dohami tuho sian nasa rohanami ala disuruho anakmu, Tuhan Yesus Kristus, napaluahon hami sian dosa dohot hamatean, hupangi dohami saipatiur jala rajai marohanami marhite-hite todi parbadiai, asa unang hurohanami mida hamek meton nai, urupi hami, asalam hutadahami ibana raja naung roi, sisobao ni sadok jolma na diliat portibion. Amen.
Tangion hamuma patik ni debata di mingguta sadarion imasian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapomu donatorasmu asa martuaho jala leleng mangolu ditano na dilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon unakko mamunu. Patik papituhon unakko mangalakuk. Patik pawaluhon unakko manakko. Patik pasiahon unakko olo makatidakon hata naso tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Ima sahakna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobartu patik mi. Amen. Tapauduk bema rohatta tuadopan ni debata tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang parasi rohana sumurung midahami huparhatutu jala hutopoti hami dodosa doho pangalasion nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham jala sesama dosa nami saluhuna ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Amen. Tabigema baga-baga ni debata taringotu hasisani dosa. Parasi roha jala perdenggan basa do Jehovah, labat terimas jala parasi roha godang, dang dibahen tuhita hobar tu akka dosata. Jaladang di baloson tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah diakka nama kabiari ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata nagabe turpu epistel di minggu sadarion di enet sian Heber bidu 10 mamuka sian ayat 5 sahatu ayat 10 tajahama marsikat sorry.
Alani ninado di habobong nai tu portibion, dang di parhagio roham pelean manang si lehon-lehon, daging ido di pauli ho diau. Dang lomo roham di pelean si tutungon, manang di pelean padosa. Jadi nikuma naroma ahu mangulahun lomo ni roham ale debata, di pustaha ido tersurat taringot tu ahu. Didok jolo, dang di pairiot ho pelean dohot si lehon-lehon, nang pelean si tutungon, manang pelean padosaon. Jaladang lomo roham di nang pamilehon may huton patik. Dungi di dokma, naroma ahu mangulahon lomo ni roham, disima di pasohot na perjoloi, asa di pajonjong na paduahon. Di bagasan lomo ni rohan nahi gabe akan nah hita, binahen di daging di Yesus Kristus, nang pinalehon na nasahalii. Ima saatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jala nau piopsa. Amin. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahina tidak ko nidongat ta saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabagabea siato di parbadia adoraso habubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru nung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate ahu porsia ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohok dihasesahan ni dosa dohok dihatai namadok mula mangulu sogot daging ni halak na umate dohok dihanguluan nasora suda. Amin. Tabegema kor puji-pujian sian kor inahanna dungi diuduti mamuse kor marturia.
Tikling HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Advent Papaton 24 Desember 2020. Topik Minggu. Rodo Jahoba, Tongon Paluahon, Bangsona. Nomor sada. Panosoyon Mangna Sosok. Tusudi ruas nang doot paralado naso pasahat to pelian bulan tahun 2020 suaksoni nang lelang pesta gotilon tahun 2020 manang lelang pesta gotilon tahun sebelumnya asa di pasahat maturia. Nomor 2 hasil rapat Huria 2020. A. Ditolopi do anggaran program Huria do Dewan-Dewan tahun 2024. Jalabui do tak koreksi di tikina muse. Molotung adong nalau sipati koson. Tapi baju rekapitulasi. Rencana anggaran penerimaan do rencana anggaran biaya. A. Persembahan rutin Huria. Rencana penerimaan 2024 gudangna 1.200.000.100.000. B. Penerimaan rupa-rupa 477.200.000. C. Pesta Huria Mangna Gotilon. Rencana penerimaan 2024 gudangna 1.725.000.000 rupiah. Totalnya 3.472.700.000. Di rencana belanja rutin 2024 gudangnya 2.141.341.126 rupiah. Suadana program Dewan Sada Dewan Kolonia rencana belanja 2024 gudangnya 511.700.000. 2. Dewan Maturia 177.600.000. Tolu Dewan Diakoni 657.437.600 rupiah. Totalnya 1.312.727.600 rupiah. Total rencana penerimaan 2024 3.472.700.000 rupiah. Di rencana belanja 2024 totalnya 3.451.526 rupiah. B. Ketua Panitia Pesta Gotilon 2024 rap mengelului jalan milik mahita di ruas naolo mameleo dirina laugabi Ketua Panitia Pesta Gotilon 2024. Tolu Natal 2020 doho tahun baru 2024. A. Jadwal Natal 2020 doho tahun baru 2024. Ima sada perayaan kategori mangapunguan di ibadah Minggu Advent Papaton. Dapat dulu bahasa Indonesia doho bahasa Batak di tanggal Minggu 24 Desember 2020 di pukul itu WIB dohot pukul 10 WIB. Baruahon malam Natal bahasa Indonesia dohot bahasa Batak di Minggu 24 Desember 2020 pukul 10 dohot 10 sia WIB. Nomor 3 Natal perjulu perjamuan kudus bahasa Batak bahasa Indonesia Senin 25 Desember 2020 di pukul perjulu onom WIB Badua pukul 10 WIB, patuluhon pukul 10 WIB. Papaton Natal Paduahon, Natal Gabungan Ama Ina Lansia. Senin 26 Desember 2020 pukul 5 WIB.
Palimahon ibadah minggu ujung tahun. Dapat dulu bahasa Indonesia, dok bahasa Batak di minggu 21 Desember 2020 dipukul pitu wib dohot pukul 10 wib. Nah, Pak Onopon, ibadah malam tahun baru bahasa Indonesia dohot bahasa Batak di minggu 21 Desember 2020 dipukul 10 wib dohot dipukul 10 sia wib. Papituhon tahun baru Senin 1 Januari 2024 dipukul 10 wib. Catatan, KOR diadakan di ibadah tanggal 24, 25, dan 31 Desember 2023. B. Pelea Tujulu Lau mendukung aka haperluan perayaan Natal 2020 doho tahun baru 2024. Naeng tapatupa papung pelea tujulu ima di hari Minggu sadarion tanggal 24 Desember 2020. Tapataha ma peleani di bagas lasni roha. C. Buku acara tahun baru keluarga di pukul 00 WIB. Buku acara Parpunga Bodari ujung tahun di Bagasta mana tanggal 1 Januari 2024 pukul 00 WIB. Mar Hideon Pinabino Toho Tusuli Ruas ni huria buku acara Parpunga Bodari ujung tahun nah yang dibagihon di hari Senin 25 Desember 2020. Dohot di hari Minggu 31 Desember 2020. Dimohon mengambil satu buku per keluarga dan diperbanyak sesuai kebutuhan masing-masing. D. Ulau Nabadia ipatupa di Bagastabi. Tuhida nasubui dohot di Ulau Nabadia di tanggal 25 Desember 2020. Taremu bima tuaka ruas nama sahid do lansia di patupa huriata do marulau nabadia diakka bagas tabi ulau nabadia on di patupa di tanggal 26 sahatu tanggal 30 Desember 2020 asa di paboama tuaka situa wilayah nabi opat ruas Namoding. Nah di hari Senin 10 Desember 2020 Nunga Jumolo Moding Mario David Simajutak umur 47 tahun. Alamat di Jalan Ketapang RT 07 RW 02 nomor 20 lalu Jati Padang Pasar Minggu masuk di wilayah 10. Tatanya koma asat ibu tarapul keluarga namarsi taononi. Titing naso jinahon dohot parepengon ni hudiata bui mata jaha di titing long di para di hudiata sonima titing di bagasan samingguon. Mau lihat. Tabegi ma kor puji-pujian sian kor ama.
Ede mahita siap buku ede 500 siap tolu huta pasama peliata. Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna dia manginang kurian itu hatta di hari Minggu sadarion ima
Advent na paupaton. Hatani debata na tolhas rudi parsaurata ima natar surat di Evangel di buku panurirang Yesaya bidu 35 ayat sada rudi ayat 4. Tatangi homma nangek ma tapai hutihut. Baga-baga kamu mula niaka nama lua sian Sion. Marlas ni rohama halongonan dohok tano bakal-bakal jala marulu-puluk maadaran jala marbunga songon bunga pasur. Marbunga situtumai jala marulu-pulup masa matutu parulu-pulupon dohot pariyayaon. Hamuliaon ni Libanon di basa-basa hotusi rap dohot hinauli ni Karmel dohot Saron. Idaon nasida ma hamuliaon ni Jahuba hatongamon ni Debatata. Pargugui hamuma tangan aka nadauk jala pahot tamuma akapat na teluk-teluk dok hamuma tu akapar roha na tahuton pirma to dimuna unak kamu mabiar idama debatamunai ro martubulhon dohot mamalosson rodo ibana tongon baluahok kamu ido sahak ni turpukta hatani debata natolhas ditongani parsaurata di minggu Advent na paupaton apala topek sedario tanggal 24 saotik do parholangan na partikian na asarap kita marpesta parningotan di hari hatutubu ni tuhata malam Natal anon arong guna mga rencana hodang ruan non baru tutu arong do dang arong tua ni ma ai arong do tahe inaraku pe alana memang turpu jami tao mertudu-tudu tuan no botari dohok sugut. Ido. Advent na paupaton sasitonga bagian naumuli bagian sentral na ikot takas atusata. Asa unang be ngulut taon rohat tao pikirat taon taloas gabi inganan niya kahahulumo. Iko betul-betul gabi bukan hanya sebatas pemenang, tetapi juga memenangkan. Amin. Itu. Jadi namar pesta pehita dada holan marlas ni roha alai bohado mabain asalas rohani dongan. Berarti berdampak kuadrat majolo huduk rupani. Double dampakna. Jadi memang itu topik ni Advent na pautonon. Mulunung do nakaning tatangihon na pinasaha ni hamang nama jahatiting nakaningan. Rodo tongon Jahuba palua ho bangsona. Asa gabe bangsona paluahon akka naong majalo haluaw ni. Asa gabi pasu-pasu akan nong majalo pasu-pasui. Yimuluhu hatau di hati Indonesia lapatan Advent yang keempat adalah mencerminkan peristiwa yang melibatkan Maria yang mewakili semua umat manusia yang percaya kepada Tuhan, melibatkan semua umat yang percaya menjadi bagian daripada rencana Tuhan yang tidak akan pernah terpisah.
gabe matani ratte nasotar sirang do, jol mana porsia di sisi ngitanoon, laho pada sipon, sakap ni debata, laho patupahon haluau disadok bangso, disadok portibio. Alani pamangaku, rohaku, pikiraku, doho sude nasa ruas-ruas ni pamataku, ikon lehonokku do gawe hite-hite ni debata, laho patuduhon haluaon natakas. Bukan yang abu-abu. Laho patuduhon haluaon natakas tu sadok bangsoon. Ido. Alani dihamu amang do taminang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ido benda gabi hurok na kaningan asawui lem dumasip lem tumakas sasitong na diberita hodon no botari tuhita taringo tuha tutubu ni Yesus Kristus dari marsoguk muse diberita hodon tuhita pasca kelahiran daripada Tuhan Yesus Kristus. Siap buku Matius, Evangelium Matius dohot, Evangelium ni Lukas. Haleno yang taida majolo songo dia do suara na pinasaha ni debata marhite-hite panurirang, na manurirangi. Akan ana yang masa hati hai. Ale bulu taida di bagas tikyon, betul-betul do HP sitong, nasi nurirakon ni debata marhite-hite si jesayai. Betul-betul do HP pembebasan do na binaritaho ni debata marhite-hite pamangan, marhite-hite gogo, marhite-hite ngulu ni akka panurirang, dohot akka na porsia di debata uju na salpu di badan narubi. Jadi bukan main-main dan bukan pula yang dibuat-buat. Alani nasa na mangulu. Di tengah-tengah ni perjalanan ni sejarah keselamatan umat manusia oleh Allah sampai pada saat ini ikut gabe pangului, ikut gabe mangaleho roha doho pikiran, ngoluna dohot hangoluanna hite-hite ni debata laho pada sipon menghadirkan kebaikan Allah itu sendiri. Dia mamanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Fotum nakaningan nung atakas tayo ngudupi fotumi pabotoho mali Tuhanin. Ahado si pabotoho nung di debata, ahado nariko si botota, siya debata narotu tonga-tonga ni Portibio. Dan memang itu yang paling utama. Tanpa kita mengetahui apa kehendak Tuhan, kita tidak akan pernah bisa melakukan apapun. Jalabudu gabi tersulat di tita. Ngolodak taboto ahado nanang si barita honotay ahado nanang si paboto honotay ahado nanang si patudu honotay. Dan yang paling utama, kita tidak akan pernah secara totalitas memberikan hidup kita songon nakain nahudok topik di Advent na paupaton. Tuhan memakai Maria menjadi bagian daripada rencana rantai yang tidak pernah putus dalam rangka dalam bingkai keselamatan. Buido gawe habar paredo taipe buru gawe habar ala dakta tusi perminggu tope buido gawe habar parediote ya kapunguni pe buru gawe habar inahan nanak kani madu hasangapu madi debata hasangapu nasi songo dia marturia nak kani mandoko patugijang matohang munaninna ternyata memang ido pangalahon na masa dia katiki na salpu tidak mampu menerima raja yang akan datang itu. Ido benda gabi rosi je saya mandoko doho parpesalmen patugijang matohang munaninna buka hatimu. Ido. Terus di ujung mana kaning doho edeulupulup sian punguan ama. Saya pikir itu berafiliasi kepada apa kata Tuhan pada hari ini.
Ahado nanidok ni debata di bagasa sadarion marhite-hite hatana. Ahado nanidok ni debata di bagasa tikyon marhite-hite udangan nasaha tuhita pabotohom matuaw ali Tuhan sotungdo huhatahon nakahataku dakku boto burha-burhana dakku boto sia dia bonani dakku boto sia dia do hujalui. Jalan memang ikut takas do botota. Saya pabotoh matuau dalan hanguluani, asa ngoluku gabe hanguluan na takas. Gabe mata mual na tonggi hataku, pikiraku, pabahenaku, ruas-ruas ni pamataku. Idola kening dalam rangka itu. Namar pesta kita bukan hanya sebatas bersuka cita, tapi bagaimana untuk membuat orang bersuka cita. Marlas niroha, rak marulup-ulup. Dia mua manami dohut inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Turpu jamita di bagasan mingguta Advent parpudio. Iko jolo manatap dohita Tuan Nobotari. Aharuna tapis tahun ano botari dohot ari marsugut hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus mana tak tusi mahita aharuna binuan na songo dia rupa buat tononna aharuna tina dikonna ubahen na rohi mana tutonga-tonga ni portibion ahado bocirna ubahen na gabi ikoroi mana dikon habangsa tahta kerajaannya dan mengambil rupa seorang hamba untuk menjadi sama dengan manusia di dunia ini. Hina. Duk pedapot tita unok nga. Ahaduna tapes tahon ano botari. Jalotama turpuk jamitaw. Nasinurirakon ni panurang jesayaw. Asalam nal-nal di bagasa rohata, di bagasa pikirata. Asalam takas panatapatta tujulu akadiama si parea hatta. Las niroha dutahian nun tapistaho dan nobotari. Hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Dada hola madok tubu mahu Tuhan di bagasan rohaku. Ale doho du tubu madihu Tuhan di bagasan parsaripioku. Tubu mahu ali Tuhan di bagasan rumah tanggaku, tubuh mahu ali Tuhan di bagasan punguan nami, tubuh mahu ali Tuhan di tonga-tonga ni huriau, tubuh mahu ali Tuhan di tonga-tonga ni portibion. Asa-asa nama jakon hatu tubuh di Tuhan Yesus Kristus, ikko patubuhon akan nabi nuan ni Yesus Kristus, ikko patubuhon akasakap naulina denggan nabi nuan ni Yesus Kristus, ikko gabe pasu-pasu tu sadok portibion, ikko gabe mabuan kepastian laho paneakon laho mangorui rimas laho mangorui si taonon laho mangorui si pikiran dohot ragam ni akan naborat na adong di tonga-tonga di roha dohot di pikiran ni dongata na di humalia kita. Kalau dia seorang suami yang telah menerima Kristus naung patigacon naung pagijako tohangna laho majalo hatutubu ni Kristus iku gabe sinoduk na burjuma tu dongan nasaripe no coni nang sebalikna donga saripe ikko gabe perbahul-bahul na bulum ma tu sinoduk nga lao coni donang natoras maredok poto yanakonna lao soni donang tapaherbang anggota ni sada huria tu akaruas ni huria na asing. Memang harus seperti itu. Alana memang tusido hita dibuat turpuk jamito. Mulo takas taida. Si pudi majolo hita mengidah kama. Dok hamuma tuaka parroha natahuto. Katakan kepada mereka yang dalam ketakutan yang menjadi-jadi. Tuhan akan datang sebagai hakim yang agung untuk menghakimi manusia di kolong langit ini. Pirma to dimuna unak kamu biar idahamuma debata munai ro mertubulhon dohok mamalocon dang naneng pabibirem
Dan neneng biar kita turpu jami tahu nak kamang dokter mana. Tetapi untuk memberikan sebuah keberanian kepada kita, sebuah kepastian. Jala memang tusiru terbuan akan aprosia di Kristus Yesus, dia mampu membawa kepastian, kepastian hukum, kepastian kebenaran, kepastian sukacita, mangorui, manukoli. Tidak ya opati, katakan kepada orang-orang yang tawar hatinya, katakanlah, jangan takut. Lihat, Allahmu datang dengan pembalasan dan dengan ganjaran Allah. Pabotohom matuau. Ima di pabotohom di bata. Ngulum, ikko mampu. Manugu-nugu. Ngulu ni akka na telut-telut. Ngulu ni akka na mangarupi. Ragam ni akka hamaulun. Ngulu ni akka pertangan na dauk yang tidak mampu mengangkat senjata untuk melakukan perlawanan, tetapi dia punya Tuhan. Nama nugu-nugu, nama arguguihot, nama nangihot tangiang, nama nangihot ede alu-alu ni akka, nama nonggohot tongkona maradupon debata. Di sido posisita akka mangdotamina. Pirma to dim, baru tutup. Ngawi kita mulak sebagai joroon, mampu menyatakan kepada mereka yang dalam keadaan lemah. Pirma to dim, manang baliksa. Laos doh tita maduduni. Sudah jatuh ditimba tangga pula. Ngagale-gale doh tita menidos. Daung beto. Kita harus membawa kepastian kepada mereka. Jika engkau punya ini dan itu. Tidak musi. Mamukasin ayat saya. Marlas ni roha ma. Halongonan doho tano bakal-bakal. Ini diidentikan dengan iklim atau alam yang sedang terjadi di Israel. Halongonan doho tano bakal-bakal. Baru tuh bahayoni halongonan doho tano bakal-bakal marlas ni roha. Di boto hamudu tahe halongonan padang pasir dan tano bakal-bakal nasaruk tu bagi aha. Yang sudah putus asa, itu gambaran orang-orang yang sudah putus asa, tidak ada lagi harapan, tidak ada lagi air kehidupan. Alai ikorono hita madok marlas ni roha ma. Halongonan doho tano bakal-bakal. Kita hadir membawa kehidupan. Di tengah-tengah tidak ada lagi kehidupan, tidak ada lagi asa dan harapan. Rohita. Ya kudo nak kaninda aku lah kita neng marlas ni roha. Iko doho dorong atta marlas ni roha. Itu adalah beban moral kita masing-masing. Muludang bui, bainot talas ni roha ni dongan, nanggo pala. Dang parohon arsa ni rohana. Itu tahi. Itu paling remis. Alemar hiti-hiti minggu tersadarion harus. Itu tanggung jawab moral kita, tanggung jawab iman kita. Mulu memang na prosedu hita di debata. Alani jumulu mahita mubah, berubah, bermetanoia, berbalik dari jalan menuju jalan yang ditetapkan Tuhan. Tano bakal-bakal dohot halongonani. Ikut tubuh di si suasuanan. Itu diidentikan dengan songonani rokna di son di ayat 2 hamuliau ni Libanon. Hamuliau ni Karmel. Dohot hamuliau ni Saron. 3 kota yang mendapat percikan berkat yang daripada Tuhan. Gabe hutan dari buru. Hutan Nafu diidentikan sebagai tempat yang telah menerima karunia dan kasih Tuhan. Kupikir lu bisi ini dope. Nong makatidakoni di bagasa tikyo. Ni dotahe. Dohok dohita sudi makatidakon. Nong sapat manang nong pisik hata ni debata. Dohok pasu-pasu ni debata. Saha rudi hita di bagasa tikyo. Mari kita aminkan itu. Jala merpada mahitan waeng do debata. Ikut gawe pasu-pasu.
pasu-pasu na pinasaha ni debatai na tuawi tuaka na dihumaliangau. Ala na memang itu. Bukan Maria secara pribadi yang akan dipakai Tuhan sebagai tempat kelahiran palungan. Bukan pula Bethlehem, Efrata, name meti nuaing. Songo jamitah kunakan tu sekolah minggu. Tapi semua tempat menjadi tujuan bingkai keselamatan Tuhan. Bagasta, rohata, rumah tanggata, ulaota, ganuk mersada-sada, neng pakeon ni debata. Neng pakeon ni debata. Gabi hite-hitena, mabaurhon pasu-pasuna. Oleh sebab itu, mumpung masih ada kesempatan, pergugui hamuma tangan akan adauk, jala pahotamu akapat na teluk-teluk. Ini bukan soal umur. Mulunung di pat na teluk-teluk uludo lauro hatta ba ala nong matua magalebe na teluk-teluk be patna tabado pe nga tulpe-tulpe ninna mulunung idok tulpe-tulpe ngai di si uduk nga ngamar tukot merdala pe lebak na sumalin mangida dau bitu jolo di panatapan ni si malolong di perdurot tak tolap sabe anggo kamu tolak dope rasudi majahana di jolo nak kaningan ido tahe tolak dope berarti dak sahat dope na tulpe-tulpe. Arong dope energik, arong dope semangat, arong dope pangauhonon, di pajakonon, pareta, dohot si pahingot na siya debata, di baga sa tikyo. Malani dudah. Tang naasal ipabay ni rupani ibadah tay, pati nakaning pati palimahon, sahat tu pati pasakpuduhon, di tahi, opak do. Pati palima ho saha tu pati pasak puluhon. Itu nomor pertemuan tu interaksi ni sahalak madaduk pun na asing. Songo dia ya anak ko madaduk pun na toras. Itu harus senantiasa dibaharui setiap saat, diperbaiki setiap saat. Asalam takas jaladasip. Nguluku ikut gabe parmianan ni lomo ni rohani debata. Lain di hamu amang dota minang di bagasa tiko di pabor hak mahita. Tidak hanya satu dua orang, dado hola punguan, alai doho dohita sudah secara pribadi. Nek pakeu ni debata, songo pamake ni debata di si Maria, hite na dipakai si Maria. Mari kita ingat, Maria bukan tidak bergumul, dia bergumul. Takulah langsung berita begin wain bergumul dia. Alaya hamadi dokko. Saya adalah hamba Tuhan, jadilah kepadaku seperti yang engkau ingini. Alani mularong pe pergumulan, mularok pe pangabadi, mularok pe hamaulong. Udah pitur mangaruta hita, posrohata, urupa ni debata. Debata mertubulhon, dia akan datang sebagai hakim yang agung dan benar untuk menghakimi kita. Amin. Martang yang mahita. Ali debata jauh ba amanami. Lomodo roham diluhutan yakkan abadia. Jalan pinar badia amruhami di bagasa tikyo. Pasu-pasu mahami, pargugui parsahalai mahami. Nungasaha rodi pusu-pusu nami, hatam nabadiai di bagasan tikyo. Dada holallahu mangalihol lasni roha alai doho donang marparbuihon lasni rohai asa doho nang akadongan nami na dihumaliang nami makalason lasni roha nahu halacok kami saha ruditikyo adven na paupaton adven na barpudi di pangadadion nami majakon hatutu bumi. Dada hatu tubuh parningotan di pardaging usabing. Alay di harorom na padua halihon. Nagabi panguhum
natigor jala nasitong. Nakuboto hami adigan haroromi. Hami do parjolo manopot to manang hodo naro tutongan ngulu nami. Manang dia piali Tuhan. Na pasti ikon bau-bau nami do ngulu nami. Asalam dumasip pertangyangon nami, persauran nami, pakkanguluhonon nami dihatam nabadiyai. Asa mulu hati dakok kami napi nasupasum do hami. Dinggam mali Tuhan tiroi hami. Asa gabi pasu-pasu hami disadok gulmi ningulu nami. Aka ulaon gabi perhitiamu meli Tuhan. Pakyon nami mai. Asa gabi inganan laho makatidak koko. Dohok sadok gulmi ningulu nami. Pakyon nami meli Tuhan. Laho gabi inganan makatidakon. Basa-basa dohok habur juamu dingulu nami. Mulu pisipata maol hupatu pahami li Tuhan. Ajari hami totong. Daiti sulikit rohanami. Ukap rohanami. Songo pangukap ni hatam. Marhite-hite panurirang. Naro tutonga-tonga ning mulu nami di bagasan hatam nabadiyai. Asa unang gabi mator baku hupakilalahok kami ngulu nami. Asa anggia serep jala ukap rohanami majakoko. Tuhan debata Jahuba manami. Huwa kami saluhu ruas ni huriam. Di bagasat tangyang nami. Asa totong. Ape hono mo tangamu na labok jalana sun badiyai. Pasu-pasu sudia karuas ni huriam. Nama naoni hapor suhod di bagasat tikyo. Loas mahuriam ali Tuhan pasahaton hata pirma todini sudia karuas ni huriam. Marningot tami. Diarsak natinaon ni amanami inanami naposom. Keluarga si tua. Si majutak inanami buru marpaung. Nabura. Porhat. Yanakon na sidang ginami. Mario. Madapot toko. Tuhan si roham las rohanami. Rap na sida. Marsaor dohot tami diso. Hatop do. Ditanggal hon na sida nasa ihoti-hoti. Alani pasik kok mapadirga si majujung na manatap daw tuho. Songoninang keluargi na posom. Amang lubang gaul. Inang buru tumanggor. Tiur buru tumanggor. Natwari moding natoras na sida. Di huta parlilitan. Jalan na sida managam sahat tusi. Sude nasa ruas ni huriam. Nama naoni hapor suhon. Alani parsahiton. Alani hamatean. Alani akaparukilon. Hupagong kopok kami nuaik tuho Tuhan. Apuli akan amarsak. Padirgak akan natuki. Patongkor si malolong ni aka nasai tariluilu. Manatap daw tuho tu habang sa parasiammi. Asang dia jupang akan naulina denggat di ngulu na sida. Tiur sudi aka perdalanan ni nguluna. Aka na mangula di aka ulaon na meragami. Hali Tuhan nasi roham. Dongani pasu-pasu sudi aka ruas ni huriam. Asa anggiat lam sikop ulaon na sida. Asa gabe mata mual natonggi ulaon na sidai. Gabe pasu-pasu di na sida. Hamulate honon na sida pasu-pasu itu ho marhite na mamakehon nakapasu-pasui denggan. Akan asod apu ulau dope akayan akon nami ali tuhat terlumubi. Asa ho mendapati roha pikiran. Na mangalehon semangat tu akayan akon nami laho mangaluluya kapar karejuan. Naung patut majalo aka ulaon hobar tu parbinotoan naung nidungdung na sida. Lausong unido nang akan asoho ripe dope di bagasat tikyo Tuhana si roham. Akan naukap dope rohana laho marhot ripe. Tung patongom mali Tuhan akka si rokap ni todina sida. So ini nang akan atoras asa toto mga lopi tangan.
mangiru tuho manonggohon akayanakon nasida doho boruna ditangiang doho ele-ele nasida marado poko hatok saha diho mahami Tuhan nangaka parpungan nami anon sugut tukho mali Tuhan na paingoto kami sudah karuas ni huriam asa ulio kami tiki mamilehong ngulu nami mamuji pasanga poko maka mulatehon sudia kedenggan ni basam nong saha tuhami mangasahon anakmu Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Tapuji Tuhan ta laus disomma tapasaha piliatta 524 ayat sadaro udukna. Yesus
Yang mahita tapasaha mapiliatta tu debata. Ali debata amanami na di banua gijang horo haroro ani saluhut sileho leho nadingka doho nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parahasiya kami pilihan non pati bulhon harajao mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibiot. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say roma harajaonmu, say sauk malomo na roham di banua tongosongon na di banua gijang. Leho matuhami sa darion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamu ma pasu-pasu na siya debata mula mahamu di bagasad dami. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodak ko Tuhan debata mabuhi na tuho jala asi marohana midaho. Di dopak ko Tuhan debata mabuhi na tuho jala di pasaor ho madamena tutoddim.
mulia tema di tuhata di parsaorata di minggu apena papaton tangi jalata jahama titikta anno botari marpesta malam natal luhita jam 4 botari 5 jam perjulu hati Indonesia. Nah, jam 7 botari 5 hata bata jam 2 hon. Nah, tahala putih mah di dia hita di partikiani boi marnatal anno bodari. Selama hari Minggu tuhata ma masuk-masuk.